Lungdam ei. Aw hoih hiauhiau tawh la hong saksak deidei zong Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. In hih la pen Jesu lo in hi in ah, a lamal khawng a et ciangin ah leitung pen teek ta maw taw. Mihingte zong i teek takte i natna tam e. I khuk khawng, thagui nat khawng om thei, i ngal khawng hong na thei cih dan khawng in ah om ahih manin ah, leitung pen khan manawh hi lo zaw in ah, teek manawh in ah, a ciangciang ah gal le sa tampi tak om a, tua kawmkal panin ah i nuntakna Jesu lo in ah bangmah hi lo a, Kha Siangtho ompihna lo tawh bangmah hi lo ahihnate hih la tung le hih Lai Siangtho tungtawn in ah tuni in ah gensuk nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i thulu ding in ah kong teel in ah, hiah a pau a poi a min ci in ah, Jesu lo in ah lawhcinna om lo cih tua bulphuh nuam hang. Johan lian 21:3 panin ah 6-na en ciangin ah, hih Lai Siangtho sung et ciangin ah Topa Jesu sihna panin ah a thawhkik zawh thumvei nungzuite tung a kilahna, a kipulakna hi a, hih Peteria i sih tuipi Galilee i a nawl ah, hih Galilee i a nawl ah hua san ah pen Peter-te nungzuite pen amau nga beng a a om uh. A taktakin ci leng hih lai mun ah pen Peter-te nungzuite in ah pen Peter zong pen a lawmte kiangah Topa Jesu i thawhkik la thei, sihna panin ah a nuntakna a thawhkik lo thei. Ahi zong Jerusalem ah Kha Siangtho kibu nai lo ahih manin ah amau bang sem ding, bang manawh ding, a sep ding uh bang ci dia, Mizote pau leng mumal mel om lo maw. A sep ding lian uh bangmah tua dan ah om kician lo ahih manin ah Peter pen nisim in ah amau i nasep ngei nek le dawn kitangsapna tawh nga beng in ah hong kuankhia ding a kithawina pen a lawmte kiangah a gen ciang a lawmte na zong, ai ve, tua le ko zong zui nung ci in ah amau nungzui sagihte pen tua tuikulh ah hong pai uh hi. Hih lai mun ah hong pai tak uh ciangin ah bang om hiam cih leh, Peter-te pen hih Tiberia tuikulh tuili ah ngasa beng a pen hong om in ah, ahi zongin tua zan thapa in ngasa a ben uh hangin khat zong man lo hi ci. Hih tui, a tuipi en leng pen mel Peter pen Lai Siangtho sungah thugen siamten bang ci hiam cih leh, Peter pen nga siam lo ding in ah, a ci a sa bek tham lo, a puante na leng pen nga gimnam ding hi ci liang e. Khualam khawng a na thei un a, gentehna in gen pak leng, saseh sat munte bang, ganhing pai lai, bawng pai lai, kesial pai lai bang, oi, hua pen a phei lang khat tua zah pha ding, tawi tua zah, a zang pan tua zah hi leh tua zah pha ding cin seh sat thei mawk uh ei ve. Ko khuapihte khat bang, gan seh sat uk luai ciang a vok khawng bang hi leh pen, hih pen tuk tua zah pha ding ci leng, a phei pen tawi tua zah pha ding ci khawng seh khol thei e. In Peter zong pen amah i ngaihsutna pen tua tuikulh ah nga beng ahih tak ciangin ah ngasa dan pen a man thei lo ding hi. Bang hiam cih leh nga khawng pen ei khamlam khawngah bom khawng a kisiah ciang lenkhang khawng i khak ciangin ah zong ngasa pen a lithuk lampian ah pen a gol zaw deuh om hamtang ahi ve. A daina munah a om a le zong meleng ciacia cih bangin ah tam zong tam lo khol lo ci mai ni. Ahi zong a tamzaw pen a lithukte mah pen ngasa tam hi. Peter-te zong tua ni zan thapha in ah pen amau ngen khah in ah ngasa vai uh hi. Ahi zong zan thapha in ah a vai uh hangin ah tua zan in ah ngasa khat zong man lo ci-in ah i Lai Siangtho zong kigen hi. Ngah nawn kei ve ka. Hong neksak pak vo, hehpihna tawh. Ngah kei le dem damtakin ngak ni maw. Tua in ah khat veivei ciangin ah hih lai munah ka gen nop in ah bang om hiam cih leh, khat veivei ciangin ah ei leitung ei i leitung nisim nuntakna pen i lamet pen hong bang lo thei hi. Ahi dingin ah khat veivei ngaihsun. Tua ka sep ahi zongin ah hih ka manawh, ahih kei leh hih ka hih ding tawh kisai in ah pen lemlel in ci ahi maw ci-in ah i ngaihsut pen tampi tak om a. Ahi zong ei i lam panin ah a lem loh hun pen tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hih sungah i et ciangin ah bang hiam a tungah khat veivei ciangin ah nisim nuntakna ah i lamet hong bang thei lo hi. I lawhsap, i beidon hun pen i nuntakna sungah om ahih manin ah. Ahi zong hih a nuai-ah Paunak a lian 3 a neu 5na sungah na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Khat veivei ciangin ah en ei i theihna pen muang kha in ah zong a tamzaw tua dan pian hi mai. Ei hih theih lai teng pen hih ding ci-in ah ei hih theih nawn loh tak ciangin ah khat veivei ciang i lungkhawng kigawp thei kei bong mawk e. Ahi zongin ah bangbang le ei i theihna, ei i khuaksik keu khat ciang pen i hih theih lai teng i cih kei bong mawk sam hang. I hih theih loh teh ei koi lai tung ding. Tua i hih theih ma, i hih theih ma mah in ah zong a hih theih tantan in ah Pasian tung mah kiko in mate, Topa aw, hih kei i ngaihsutna sangin ah, kei i hih theihna sangin ah a hih thei, a thuk zaw in a sem thei, a hih thei pen nangmah na hih manin hong seppih in, nang hong hihpih in ci-in ah tuni-in ah Pasian hih theihna pen kiciangtan lo ahih manin ah Pasian hih theihna te a muang zo dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin hi ah, tang 4na i et ciangin zingsang khua a vak ciangin tui gei-ah Jesu ding a, ahi zongin a nungzuite in amah ahih lam thei lo hi. Halleluiah. Hih lai munah pen Peter te lawmta pen nga benga buai lua uh hi ta hi ve. Amau lenkhang khak in ah buai citaka buai uh ahih cianga Jesu na leng a ompih lam phawk lo uh ci ta zen ei guai. Khat veivei ciangin ah ei bek kisa kha hi hang. Tuni-in ah nang hong ompih pen Pasian hi. Halleluiah. Mate a lian 1:23b-na et ciangin Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang na lawhsapna, na beidonna panin ah hong huh nuam in ah pen Jesu na gei-ah om a. Ahi hang nang Jesu mu kha kei lecin, amah sam kha kei in ah ko kha kei lecin, aman hong huh nop hangin ah hong huh thei lo ding hi. Tua ahih manin ah hih nungzuite, Peter te lawmta teng zong tuikulh ah ngasa bengin om in ah zingsang khua a vak ciangin Jesu pen amau gei-ah nai-ah om mah ta se leh nungzuite in amah ahih lam thei lo bek tham loin mu kha lo a. Ahi zong Jesu in amaute mu gige hi. Tuni-in ah na lametnate, na beidonnate sung panin ah, na haksatnate sung panin khat veivei ciang mihing ih manin ah beidong le lungmang kisa thei kha ding hi hang. Thu ngen mah veng aw, hanciam mah veng aw, ka hanciamna le ka thungetnate bang hangin Pasian hong pia lo hiam ci-in ah zong i lungsim a neu hun om ding hi. Tuni-in lungkia kei in, Jesu sam in. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang tawh nang i haksatna hong huh nuamin Jesu pen na kiangah om den hi cih tuni-in ah zong i phawk ding deih hang. Tua khit ciangin ah Jesu pen phong ni, ute naute. Sam ding hi hang. Hih a pam ah i et Mate 8:2-4 sungah i et ciangin ah tuigal khatah pen gunkuang tawh Jesu nungzuite a pai dia kithawi uh. Haksatna hong tuak tak uh teh nungzuite in Jesu phong pan hi. Tua ahih man hih lai munah ka gen nopin bang om hiam cih leh, i nat i sat a, haksa i sat takteh Jesu phong pan kei ni, sam pan kei ni. Na lawhcin hun ciangin Jesu sam inla phong in. Na lawhsap ciangin ah zong Jesu sam inla phong in. Hih nungzuite zong bang hiam cih leh a sih dektak uh ciangin Jesu a phong pan uh ei ve. Pu Leng Tong Pau No in bang ci hiam cih leh, Jesu pen phong kei leng a thawh sawm dek lo hi, a ihmu hi sian. Mang na leng man kei ding hi ci liang ei ve. Lawm pen a lawmte buai mahmah ei cianga huihpi guahpi kipei kei Jesu pen lukhamkham a tembaw sungah lum hi siat hi ci. Jesu pen i sap kei a, i phot kei le a thawh sawm ngiat lo hi pah phot ahi ve. Pu Leng Tong Pau No cih dan nong copy pak leng. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah Jesu phong in ah Jesu sam ding hi hang. Ei khat veivei ciangin ah haksatna dongtuak ci mai ni, dahna kahna ahi phial zongin i tuah ciangin ah a tamzaw ei mi sungah a kei mahmah in ah zong ci mai ni. I tuah ngei loh khat, hamsatna khat i phutkhak takteh bangci lawmlawm ka hiam? Bang zahtan hi bangin ah tuahsiatna ahi zongin ah hamsiatna thuak ka hiam ci-in ah thu khawng kingen pan, Pasian tungah mi khawn khawng kithoh panpan thei e. Tua bang i hih ma-in ah i haksat laitak mah in ah Pasian tungah kiko in, i nopsak pen laitak mah in ah zong Pasian tungah kiko in ah Pasian phawk leng, mun ngiam pen a na om ciangin ah zong guamthuk sungah na om phial zongin ah Pasian ompih lam thei a, Pasian phong in ah Pasian sam a, Pasian tawh lungdam ko in. A sang pen na tun ciangin ah pahtawina sang pen mah zong na ngah ciangin Topa mah phawk in la lungdam ko in. Halleluiah. Topa nong telsiamsak ngiat ta hen. Khat veivei ciangin ah nopna ahi zongin ah lawhcinna khat i tuah ciangin ah ei in Pasian tawh lungdam kiko lo kha thei zanzan hi. Pasian in damna hong pia in ah lawhcinna hong piak ciangin ah lungdam nakpi a koh ding a, haksatna i phutkhak ciangin ah zong, aw Topa, nang hong ompih lecin hihte pen nawkzawhna hong guan ding na hih manin, nangman nong ompih nak leh hihte pen nawkzo ding hing ci-in ah Topa tawh i kiko ding pen kisam mahmah hi. Khat veivei ciangin i nuntakna sungah Jesu in hong ompih kei leh i nuntakna pen a hawm tawh kibang hi. Hawm lua kisa in ah Kha Siangtho ompihna ngah kei leng singkeu sang a keu zaw mihingte hi hang. Halleluiah. Khat veivei ciang keu vanglak leng la bang worship khong pan leng kipan thei pak lo thei lai hi. Lawmten la hong sa in ah i aw suak thei mahmah lo khong a om thei e. Bang tawh kibang hiam cih leh Pasian ompihna le Kha Siangtho i ompihna pen a kikhaihna. Ko khua lam khawng a bel zong bang hia ki ne zo den loih cia zawngthau ci ung in no bel na thei uh tam maw? Ko bel zawngthau khawng tawh ankam khawng kang thei nei kiang bang December kha, tun November kha bei hi ven ankam khawng kawpi khawng a lum om ding ahi ve. Sikbel kia pen deihtaka sasak mahmah in tua laitak ankam khah suk lem bel sol ci suk tang hia. Ko bel zawngthau ci ve ung in a no bel bang ci dan na lam uh tam in a. Ka cih nopna sathau pa lo a anteh khawng kang leng maw? Zol vet lo. I nek ciang zong nuam vet lo hi e. Tua mah bangah i nuntakna sungah Jesu Khazih Kha Siangtho ompihna kisam hi ute naute. Halleluiah. Pasian in hong ompih ngiat ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah Jesu Khazih kisam a, Kha Siangtho ompihna kisam. Dena i la, deidei lasakna tangtawpna ah nungak a pil nga le a hai ngate ci-in ah maizumna bek hi ding ahi ve ci-in ah gen hi. Mate 25na sung en leng nungak a pil nga le a hai ngate Topa Jesu in ah gentehna in a na gen a. Khristian veve lakah i veka Khristian hi hang a, Pasian phat, Pasian bia, i veka lam. Ahi hang leitung mitmuh a nang piangthak kei teh cih gen thei om lo. Tunglam pana hong pai kha nasepna pen Kha Siangtho bekin hong tel theisak hi. Halleluiah. Kha nasepna pen kha bek mah in a telsak thei a. Tua ahih manin ah dena nungak a pil ngate, a hai ngate Topa Jesu in gentehna om mah banga Khristian tektek ahi hang amau a sawtnate bang hiam cih leh hong kilamdanna uh pen a nuntakna sungah Jesu Khazih hong san loh tak uh teh mopi pawi a pai uh ciang a pai ding uh teh amau a namgimtui pen hong om lo hi. A namgimtui pen Lai Siangtho in a genna Kha Siangtho a gen ahih manin ei a zong leitung pen teek manawh semsem a, siat manawh semsem a, leitung hong kisian i nuntakna hong bei leh nang tua cici kicih theih lah om peuhmah lo. Nunga Sia Thang Lam Mung gen ahi a, kua le Sia Pan a gen a cih dan. rapture khatvei a sanna khong om henla, a cian lai teng tawh deihtakin Pasian kammal kikum leng a cih danin ah, khatveivei ciang a sanna hong om le ci dekdek o pa hiam ci khan maw. Ciamnuih padang khatveivei ciang i leng takpi mah diam maw cih khong om takpi e maw. In, a hiang lah a leitung thu a nang tua ci teh, tua ci kei ve teh aw kicih theih lam peuhmah lo maw te. In ah, ahi zong hih lai munah i gen nopna in, i nuntakna sungah haksatna i tuah ma-in ah ei a dingin ah kakuaisi dingin ah Topa tungah thu ngen in ah, i haksat hun ciangin Topa hong huh in ci-in ah i kiko phatphat sangin, i nopsak lai, i lawhcin lai mah in ah Pasian phawk ding hang a, i haksat ciangin ah zong Pasian ompihna pen kisam ahihna Topa tawh kiko ding hi hang cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua khit ciang hiah tang 5-na i sim ciangin ah, a neu 5-na sungah i sim ciang, Jesu in amaute kiangah, tangvalte aw, ngasa na man uh hiam ci-in a dot uh leh, amaute in bangmah ka man kei uh hi ci-in a dawng hi. I sep i bawlna khat peuhpeuh ah Pasian lamlahna le Pasian ompihna om kei leh a mawkna suak hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. I hihna khat peuhpeuh ah pen Pasian lamlahna le Pasian ompihna om kei leh i sep i bawlbawl hang lawhcinna lah om thei lo, a phi lah kimu thei peuhmah lo, lah pung thei tuan lo, khang thei tuan lo e. Tua ahih manin ah hih lai munah zong nungzuite in ah Peter te lawmta in bang hiam cih leh, amau Pasian lamlahna le Jesu i genna cih bangin ah lamlahna bangmah om lo in ah kalsuan uh a, amau i theihna tawh le amau i a beisa ah ngasa vai khin ahi zong ngasa siah ngei ahihna uh tawh, amau i leitung thu panin ah hih takah nga siah ni ci-in ah pai mah ta se leh lawhsam den uh hi. Zan thapai a nga a vai uh hang a pen lawhsam den. Tua mah bangah ei zong pen i nasepna, i Khristian nasepna pen i nisim nuntakna ahi zongin Pasian i lamlahna le Pasian i geelna a om kei leh pen ei i sepnate a mawkna a suak hi mai. Bang hiam cih leh phatna biakpiakna na lengah i neih ciangin Pasian ompihna le Kha Siangtho omna om kei leh balteh tungah tuisun mah a bang hi. Balteh tungah tuisun na cih na thei uh na. Hia bel a tamzaw in thei pian mai ni na, kham lam pan hi hangin. I khua lam khawngah, i huan khawngah guah zu henla balteh tung bang hi leh vasa khawng bang balteh nuai khawl thei mahmah se lai uh khat veivei. Bal tungah tuisung leu cin khawl kiuhkeuh lo tolh suak hi ven maw. A nal maw ci leh a nal lua zong hi khol kenteh, ama i ngiat ai tam. Tua mah banga pen Pasian ompihna om kei leh keu cih taka keu lua kisa balteh tunga mane tuisun mah a bang vilvel. Tua mah banga pen i sepna i bawlna pen Pasian i lamlahna kisam hi ci-a i Lai Siangtho in tuni-in ah hong telsak nuam hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah Jesu in hih lai maw tang 6-na i sim ciangin, tua ciangin amah in na gunkuang taklam pang uh ah na ngen uh pai leucin na man ding uh hi, a ci hi. Amaute in zong a ngen uh pai uh a, a ngasa tam awk lua ahih manin a ngen uh a kai zo kei uh hi. Halleluiah. Pasian min phatin om ta hen. Hih lai munah Jesu in sawlna le khapna pia. Nungzuite in a sawlna mang e. Na gunkuang taklam pang uh ah na ngen uh pai un. Jesu in sawl. Ahi hang amau zan ni thapai a zan tawntunga tua kim teng mah pen amau a paihpaihsa mah uh ahi ve ngen pen. A paihpaihna sa hi napi in Jesu in na taklam uh pai un ci a sawlteh. Nungzuite in zong hih lai munah amau i theihna le pilna pen kisuang bai-a kisa thei loin Jesu sawlna mang hi. Halleluiah. Ute naute tuni-in ah hih lai munah ka gen nop bang hiam cih leh, khat veivei ciangin ah ei a piangthak thu um mite Pasian in hong hopihna le hong sapna zong om thei kha ding hi. Tua hun ciangin ah kei ci le sa phamawh kei lel e, hi thei lel ning ci loin Pasian in hong sap a hong gen a le i sep dingte pen i sep ngam ding kisam hi. Tua dingin ah hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin Jesu in hih lai munah nungzuite kiangah na taklam pang uh ah ngen pai un ci-in a sawl ciangin nungzuite in ah a ngen uh pai a, ngasa tampi tak awk a, 153 awk hi ci-in i Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih manin lai munah lamet beina, lamet bei i kisa kha hiam, lawhsam i kisa kha hiam? Nungzuite zong amau pen zan tawntung a nga vaina uh, a nga benna uh panin ah lawhsam a kisa hi. Tunin ei zong i lawhsapna panin ah Jesu naih ding hi hang. Jesu sam ding hi hang. Jesu tungah kiko ding hi hang. Hih lai munah Zekhe nuntakna tawh zong etkak pak leng, Jesu nungzuite le Jesu pen a kimuh ma uh le a kimuh khit uh pen a kilamdanna om hi. Jesu tawh kimuh ma lawhsam den. Zekhe, Luka lian 19na sung et ciangin ah Zekhe nuntakna zong kimu thei hi. Bang hiam cih leh, Zekhe pen Jesu tawh a kimuh ma-in a nuntakna pen mikhem zuau hi-in ah, siahdong, mite neihsa pen a khawn kauh kawikawi in ah, 10%, 20% cih bangin ah a met panin ah mite neihsa pen a ne kawikawi hi a. Ahi zong Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah nuntakna thak tawh hong nuntak takteh, Jesu kiang bang hong ci hiam cih leh, ka neihsa kim khat mizawngte ka huh ding a, mite neihsa ka laksak a le a zahli tawh ka loh ding hi, ci-in ah Jesu kiangah hong gen hi. Tua pen nuntakna thak, ama i a pian lui hi-in ah, Jesu tawh a kimuh ma-in ah pen mikhem le guk a bai a, guk nek mane, neih guk i ci diam. Ahi zongin ah Jesu tawh a kimuh khit uh ciangin ah a neihsa pen kim khat mizawngte huhna pia. Mite neihsa ka lak le a zahli in loh ning ci-in ah Jesu tungah a kiciam Zekhe nuntakna zong kimu thei hi. Tua ahih manin ah Jesu tawh a kimuh ma le a kimuh khit pen a nuntakna kilamdang hi. Tua mah bang tuni-in ah ei zong hih lai munah hong kikhawm nu le pate, sung sanggamte in ah Jesu tawh kimuh ma le kimuh khit a kilamdan mah bang tun ei zong i nuntakna, Jesu tawh na kimuh ma le na kimuh khit pen na nuntakna a kilamdang kei leh Jesu tawh kimu nai lo mah suak ding hi teh. Ahi hang a kilamdan a le, aw, Jesu tawh a kimu khinte tua dan ahi ve maw ci-in ah i nuntakna hong kilang ding hi. Halleluiah. Kei zong hih na mai uh a ding a tua a paupau zong Jesu tawh ka kimuh ma le ka kimuh khit pen ka kilamdanna no zong a thei bek tham loin, Jesu om kei leh, Jesu tawh kimu kei in, Jesu sang kei leng, hih lai dihdih ah kei din nading hi peuhmah lo ahi ve. Hih lai mun pan thu hong gen peuhmah kha lo ding hi. Tua ahih manin ah Jesu tawh a kimute nuntakna kikhel ahih manin tuni-in ei zong Jesu tawh i kimuh leh i nuntakna Kha Siangtho in hong khel ding ahih manin tuni-in a thakin ah Topa'n hong lawng ngiat ta hen. Peter te lawmta teng zong Jesu tawh a kimuh ma-in ah lawhsam denin zan thapai in ah ngasa vai mah ta se uh leh lawhsapna tawh beidonna tawh kidim hi. Ahi zong Jesu tawh hong kimuh tak uh ciangin ah zingsang khuavak Jesu in tuili gei-ah ompih in ah Jesu tawh a kimuh ciangin Jesu sawlna mang uh ahih manin amaute a lawhsapna panin ah lawhcinna tawh a nuntakna hong kilaih hi. Tua ahih man tuni-in nang zong na lawhsapna panin, beidong na kisakna panin ah Jesu hong nai inla, Jesu muh sawm in, Jesu sam inla, tua hileh aman i lawhsapna panin ah lawhcinna hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin a tawpna ah Jesu lo tawh nuntakna. Jesu lo tawh nuntakna pen, Jesu lo Kha Siangtho lo tawh nuntakna in a mawkna hi. The bangin a hawm nuntakna hi. The pen huih bek tawh a nungta hi ve. Ei bel i nuntakna pen huih bek mah tawh bel a kinungta hi in lam khat pan, ahi zongin piancilna, piansakna sung i et ciangin Pasian in i sungah tua nuntakna kha hong guan ahih manin, tua kha om kei leh pen i nuntakna pen tawntung a dingin ah kimang lo a, the bang a hawm nuntakna mah ni. Tua ahih manin ah Jesu Khazih om lo nuntakna pen the bangin ah a hawm nuntakna hi. Tua khit ciangin Pasian ompihna, Kha Siangtho makaihna lo tawh lawhcinna, matutzawhna om lo a, a mawkna hi. Tua ahih manin nisimin ah i sepna, i bawlnate ah Pasian i lamlahna, Pasian i tonpihna a om kei leh i nuntaknate, i geelna pen a mawkna ahihna. Tua ahih manin ah i nuntakna Jesu Khazih i tonpihna le ompihnate a kisapna i Lai Siangtho mah in hong phawksak hi cih tua zong gen nuam hi hang. Tua khit ciang i nuntakna Jesu loin lungmuanna, lungnopna, daihna om lo hi. Leitung pen sia semsem ahih manin i lungnop nading le i lungmuan nading pen Pasian sung lo buang pen ei Khristian Pasian thu umte adingin ah pen om lo hi. I haksatnate i koh theih pen leitungah i sanggam u le nau le i nute pate ciang hi a, ahi zong lungnopna le suahtakna le a bai a lungmuanna taktak hong pia pen i nu i pate sangin ah vanglianpa Pasian hong pia thei bek hi. Halleluiah. Nu le pa tung na koh ngam loh le sanggamte tungah na gen ngam loh pen Pasian tung bek a gen ngam hi teh. Bang hang hiam cih leh aman hong huh zo ding a, i haksatna khempeuh aman hong puakpih thei ding cih thei i hih manin, mi tungah i gen ngam loh, i nu i pa, i sanggamte tawh i gen ngam loh pen Pasian tawh direct a a gen hi hang. Van gik pua gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi a ci Topa hi. I haksatnate, i lamet beinate, i beidonnate tuni-in ah a thakin ah Topa kiangah zuatpih ding hi hang. Tua zuatpih leng aman eite hong ompih peuh leh i nuntakna a luite a thak tawh hong laihsak ding a, Jesu loin ah lawhcinna om loh mah bangin ah Jesu tawh i nuntakna i kalsuan a leh tua ama i makaihna i omna ah leh lawhcinna hong pia ding hi ci-in ah tuni-in ah hih kammal Lai Siangtho tawh a kihanthawn le tha a kipia hi hang. Mimal kim ciat Topa in hih kammal tungtawnin i nuntakna hong puahpha henla hong lawngkim ngiat ta hen. Lungdam ei, tua teng tawh tuni tha a kipia le Pasian kammal a gen a pulak hi ni. In i vekpi-in a dingto in a worship te'n a la hong telsak unla, tua la tawpna la sa in a music teng pai in a tawpna penpen a siapa'n hun zawh lungdam kohna tawh i hunte a hial bawl le a man hi ni ei leh.